Anganba ayokni. Henlay mga hankay matawgom. Ngasisu thabak pumnamak loisili. Henlay ma sanggom dulon baloy raduna. Luching hen bagi rumda changak lami. Mana changak pada luching hen badi yamna nungay na tumduna layrami. Henlay ma sanggom glass du table da thamduna nupa du bahautok lami. Yambong hogolo thengi pungse ayaw ri. Luching hen ba Mami tutap na pangladuna, nupi du da yeng lai. Henlay mana, ay ngon da yeng wahay ba na timi. Sing, hogalo, yamong gisang gomso, pusila abani. Luching hen ba, haujik kak dada, tap na wangang lai. Sanggom da biro. Henlay masuk du na, yambong, yam tukat chay ko, brush do hana tau to ucho. Tum hogat na, pamong da gisang gom thak bani hena hau bani. Yambong, Hao Henlay ma machin du paithoi Luching hen basunok laga Paithok pashin gayam tawrakano Thamoy gase Ngarang ki type daw mihul chomi Thasad ragi yeng giro ngarang ko Henlay ma ithak thakat na Yarani Yening de Ay thoi chak thong mathengi Asi hai du na Grong grong hekta sencha tau du na thoki Luching hen basunok laga yeng hawi Matam so sum haujin kibana haujikti Henlay maga luching hen bagasu yamna nungsi chanana amaga awanungai share tawna tuna harau lay minarami Nong maluching hen ba tabang antana chatkiba numitni Henlay masunga sidi masanungai de haiduna phamong duda hiptuna layri Magi phone du sumetli asumna phone du metli ngai WhatsApp te ikhang hauda Unknown number amana video matharakpada Henlay masu kanagi video no khan changduni yenglubani mani yengluba matamdadi masa pomba du chungkhiba khanghaude mamitta supirang ihaurai somdana luching hen basu ngasidi thabak amagi chenbada Henlay mada phone tawruba sangudre nungdangi pung tare taba dwaida luching hen ba Magi gari tu thawjilai Henlay manok mi tawna Luching hen bagi gari makhol tabada thoklak lami Luching hen basu Henlay mathoklak patuda nok mi tawna hanglai Angang nang muna sakra paraba patradi doktor jasira Henlay matap na khumlai Yambong phari doktor jatrasu yani ye Asi haiduna Luching hen bagi makut khudang du paiduna kitchen na pusilai Hana table da Luching hen bagi sak saruk du thi du na thamlami Mathel su yam linga sidi Luching hen bangak na Mathel miyam sidi Henlay manok petaw na Yamong pijaning dana ay na thongin loina Luching hen baso haraw na Ahawrani he Kaya ngang macha na thong bayan chang singse Asi hai du na Makudu sasat hamdok duna chakdu yam hauna charami Henlay madu Luching hen bana chari batuda ningam da yeng jarai Luching hen ba chabado amuk chap lep duna Nang di charabo nga mo cha Henlay mana chari yambong Luching hen bana charasu lau Yamunga kita mo siya sazi nga sidi Yambong yarani ba ay kidi Yaro Ngasidi nanggi yambong na ay angang machagi chak inbidoy ni Asi haidu na Henlay mabu magi na kandalay riba siyardo da pamhali Aduga amukso Henlay mabu chakdo nung sini inbirai Henlay maso kapning mapumba pazindo na sakdo yam haraw na charami Luching hen ba chakdog lado na Henlay managkoling pengli bado ngay birami Henlay maso Kon pheng badaloy raduna Luching hen bagapun na changminari Asum taw na Numitu so hawkiba kang hawde Mahusagi matawgom Hanagom Magi thabapum na magdaw nari Henlay masunga sidi Nahan kay gamay tongdo Ihaharaw na ubagom mamitari Henlay ma Tabok mapam da pamduna File singdo yengli Danjado dani Ngarangi unknown number aduna message tarakba Nang ay nahaybaya drabadi Nang yapabak ka koyroy
hen leima message to ubada maithong do iman amuk manchin kri nong magi khasi haujin kibana hapta amuk so haujin ki hen leima hana na yamna sense to ba haibadu oirami phone du suwari toina sanaba haugalai luching hen basu khangi hen leima ki handak honglakli ba mawang madaw pumnama luching hen mga sidi khara sauna hen leima da hairi kaino nang na handak tawri ba mawang madaw singse hen leima kaishu thawa sada aina kai dokrage nang na tawba khuding aina khangoi khanbra nang na ahing balcony da thoga wari sanari mamisak tu kadano hen leima ipapa khanna latli tawna ima na bini luching hen ba marau lai ni hen leima de yeng duna nama nabi oiraga bu ahing thok duna nungtigi wari sanagadro hen leima sohandakti maram leita saugalai yamong da suyam na ibu sena birisi kaigino luching hen ba handakti khara nungai tana angang macha nang na handok khong leiba mong se nangi yamong nungai ram gane haina khanbra hen leima di adumak thawa sa da hairi yamong ai di hanagom kaisho hong balai de yamong da na pangkhan kanjin bani masidi yamong na yam nungai trabadi yamong na pam jaba atopa lamnan bi ama thibada aina yet kedaba sunati hen leima gi wahai duda luching hen ba warona hen leima gi khajai da khanghau da makhutuna thakiba khangrana asukan ba wai masira nang nei bunuk si haikiba nang nei bunuk si haiba khuding minam bani natra hen leima mapi du sintha duna khonjal haurap hairi mane ai ni yamung na nuksi haikiba bumba minam bani ai yamung bunuk si khiti ai gisu ai na nuksi zaba mahakle ai di yamung bo suknung nuksi kiba lai di ai na haikiba bumba minam bani hen leima gi wahai bomba luching hen bagi mafam dadi jaina lising hen api bathokre thazaru dabani asum na hairakane haiba nongmata su khallude luching hen ba hen leima da hanna pawyengam da thokhirami mafam dudagi luching hen be hek thokibaga hen leima suningam da phamtha duna kaptuna lehawi nongdangi matam su oisilaklami hen leima luching hen babu lakpa ngairami luching hen basu magi gari du thauchilakduna gari dagi kumthari luching hen mamasadu ngambai ngamdaboi nisagi mayaina hairi changai hen leimasu luching hen bada kari so haiba ngamjada tuminna ningamda luching hen mana changkibaduda yengduna lei chahauri somda luching hen basu halakpagi phirol phau hongdaba makai longna phamongduda hipthai machindasu kana hairi nuksiba hanjin hairuba aidi thamai so hanjin kaibada natana upai leite nuksiba nangbu kanano aibo asu yamna otlisiba ayuba kanano ba wadu sungang na tumthaki hen leimasu luching hen mana wangang malep kraba matung tumla mani khalladuna room da changakduna nupa du baning thi sana hi phalami aduga maso mobile koni ta thoklaktuna lepli mapan gi aying banuk sina sichilakpada kaya da nungai riba awa ba phumba ngai hakti kau thoklui adubu thangnaba mikapta machin da tapna sonjari aina taurise ihamna lalabra asi haiduna amuk suwala ngangda tumin ayeng ba amada yengduna lairami mathanggi numitni ngamba milinda call hanjin taujai call dusu off adumak hairaklami ngamba murum soli ngarang dagi call dawani hojik phau bairakte masinu pise kaidawra jano haina pung phaniam thengjin khrabani ngamba upai lairaktraba male milin hoi gi laikai duda magi gari du thoduna laklami phana koina milin bu thoklakpa ngairi ngaibi aba ngairaba matung thoklak mandaba duda adai da chalamba angang nupa macha do kaushin duna hanglami bunga noi je milin du khangba na dro
angang nupadusu adumak sengna khumlai khangina ngamba nokpre tawna aduda amta kauthokpiro nanggi achapot miyam leibidoini angang du kaisu walot palaita haidorei Jemilin de ngarang jenkri hojikti mayumda leiramoi ai thenge sanarukhige asi haiduna angang nupa macha du senki sanaba nangaroi matagom ngamba tumina asaba murti amagom ngai hakti machi lengda leptuna leiri thangnaba mikupta pirang masu ihaurai masu khanglibani milin ke honglakliba mawong matau ngamba manadi milin bu thamoi sengnadi nungsikhibani milin ge awaba pumba pumnamak mana mating pangduna lakhibani hojikti pumnamak aremba tari mana ningjaruba asa pumnamak sukairami ngamba achikpa mafam amada phamduna wakhaldu ngaihakdang oirasu ingthanaba haiduna phamduna leiri pungsu phaniyam thengjinkhibana nungdangi pung 8 tasinkri ngamba ki phone dusu hanjin call laklami ngamba call tawraklibadu kanagino haiba khangba ngamlami ngamba su phamlambadagi tapna haugalakduna magi gari du thauduna mayumlomda laami asumna sum thaurakpana lamhang mapa amada nupi amana magi gari mamangda songsilaklami ngamba su break khang phaphai nupi du su kapna makhut ani londuna haijarei dada nachalgi punchi bomukta kanbiyo ngamba ingangakna kaidobu yaurage nupi do hathu ngamba gi gari maningda tongkhatki dada iham thuna thauro gari natrabade ekhoi khudong thiba tarani haibaga tawbaga nupa khara lauraga chenchilaklami ngamba su gari speed kan thaurami nupa singdu su makhongna tanarei makhongna bu kayam kuina tanaba ngamgani adumak lei hauri nupa singdudagi lapthoraklaba matung nupidu da tapna hanglai ichan kaida thilamoge nupidu tapna dada aigi di iyum laite mafam amada adumak kum haurage dada su thengkrani ngasi na chagi punchibu kanbibagi ainingai leitana thagachari ngamba nupidugi waduda nungaitaba phaurami aduna mahaksu nupiduga punna makhoigi yumda gari thaujilaklami machagi gari makhol tabada lanthoibasu sumangda komtharei hana machabu lakpa ngairambana lanthoiba machada seige tawani adubu magi gari dagi komtharakliba nupidu ubada khara taptharap tawna bungo nangi sibu nupi macha sisela irane ngamba latli natehe lanthoiba bab ifa phana hairei khangini ibasu nakhoigi matamda kalakteni amuk sunupi du da onchinduna bema changsilao imungda asi haiduna imungda punna changminaki ngambadi machinda murum soli koinoi ki laibaksibo phai haiduro thi haiduro mathangi numitni nungthalgi pung ahum rom taba matamni hen leimaga luching hen baga thina khanarami hen leimana ayamong kaina bapamle ayum sidagi chakrage luching hen ba sauna do mak hairei chakre am thuna yum sida suklai ningdrabadi chatkini ye yum sitha doktuna aduga yamong nang aibudi thirakano ayamong dagi lapna leiba pamle luching hen ba handakti mapi irachena phari chakro nangi nuksina chaba mahaki manakta ai nang buthiroi hen lei manok phet luching hen bada yenglamduna yumdudagi khong thangduklai luching hen basuningam phata kaptuna chakri ba mabu yenghawi thinglubagi pangalsu magi maphamda leirudre thinguge su khaludre magi ningjaba bomba thunghalage khankre numit nini su hawkirami luching hen basu hana kayamna sense tawrami hen leima basu uning ba hen galaklami uning bagi mai jakne nupi du thi basu hawrai luching hen mana phana thira basu nupi du phangba kau ba leiramdei nongma gi su hawjinki luching hen ba living room gi sofa du da mamai non tha
ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯍꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡ! ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯟ! ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯁꯨꯛꯄ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫